ni bi baŋdi kabira saɣim shɛm. Lala ka tiŋbia bi nyari bindi lɔhiri kɔbiligi ni. Ban daŋ tooni ti sa tihi, bɛ niriba ti n-chaŋ paai mahim ʒini. Ban mi sɔŋ kuɣa tooni la, bɛ niriba yi ti paai li, bɛ ni tuui fuɣi bɛ napɔnbihi. Ti ni daa niŋ yɛda ni shɛba ni bɛ guli ti la, bana n-ti yooi gbuɣili bahi ti zuɣu zuŋɔ. N-nyɛ tiŋgbana ni daa bɔri maligu shɛm, ka tiŋ naa daa pii kpamba ni bɛ chaŋ mali tiŋgbana ŋɔ. Kpamba ŋɔ daa zaŋla tab yi soli zuɣu nti piri nɛma ŋɔ ti taba. Ma ŋun chɔɣim bini ka bɛ yi ti fa, di chanila yoli. Amaa yaa lan ŋuna, shee ka a zo ka woligu gbabiri. Sinii ŋɔ ka bɛ pii yuli boli Kambonnajɛrigu 1 and 2. M bɔhiri maliŋ la, yayi maliŋ la, m bɔhiri maliŋ la. Yaa di kpalim, yaa di kpalim, yaa di kpalim. Ti chɛ ka yɛtɔɣa maa ka di paai naa bimbɔra maa pa zuŋ alaamishi. Pa zuŋ alaamishi. Zuŋ alaamishi. Naawuni gaafara zaŋ chaŋ Dali zumma. Zumba dali. Ti kpɛrimi ka di sangali maa zaa ka di yi. Ka di a di yi naai. Wula ka di yɛn niŋ zaŋ chaŋ? Suhudoo ni ka ti na. Sandaa bɔɣa sani zaŋ kpambali maa ti timli niŋdi na. Ŋuna pɔha, ŋun pɔha na chaŋ ti tim lala sandaani maa, ka lala bini tum tuun shɛli ŋɔ maa di bi muɣisi nyɛ. Bisa ka m bira kamina nti paai m ma Waljira, ka m ma Waljira zaɣisi ka bɛ kana nti paai ma, ka n zaɣisi, O nyin nyɛ paɣ yura. Nyin nyɛ naa ni kpihira n-tuuri ninvuɣ so. A nyɛla tiŋ ŋmara munaafichi lan nya a ni a tum tuun shɛli maa. Ɛɛn, tuun biɛɣu zaa ka a tum maa. Ɛɛ, mi wum ni a yɛligu maa, ni ni n-dee yi kpaŋ yi maŋa n-yih o lala gɔgaligu ŋɔ maa ni, o yɛn chɛmi ka yi baŋ ni kadama ni zɔŋ ni kuuni ŋɔ maa ka o kpunkpama ŋɔ zuɣu. Bɔhindi yɛla a mi bɛn kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔli maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Maana Production be Poloya fɔŋ m-miri Peace and Unity School, Aʒijumani be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam, Kambonnajɛrigu 1 and 2.